Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis tuleb juttu funktsiooni kasvamis- ja kahanemisvahemikest. Lisaks õppevideotele ma soovitan kasutada ka gümnaasiumi lõpetajale mõeldud tööraamatuid ja neid saate siis muretseda Apollo ja Rahvaraamatu kauplustest. Funktsiooni kasvamis- ja kahanemisvahemikud. Funktsiooni y on fx nimetatakse piirkonnas x kasvavaks, kui selles piirkonnas igale suuremale argumendi väärtusele vastab suurem funktsiooni väärtus. Me märgime nüüd siin x teljele 2x-i väärtust, x1 ja x2, nii et x1 on x2-st väiksem, kusjuures need x1 ja x2 on valitud täiesti juhuslikult. Nii et iga x1 on väiksem kui x2 korral, või siis vastupidi, x2 on suurem kui x1. Näete, funktsiooni väärtus kohal y1 on väiksem kui funktsiooni väärtus kohal x2. Nii et y2 on suurem kui y1. Ja see ei sõltu siis üldse x1 ja x2 valikus siin x telje peal, nii et alati siis peab selline võrratus kehtima. Ja kui me nüüd seda pilti vaatame, siis me näeme, et graafik liigub üles poole. Nii et tegemist on kasvava funktsiooniga. Täpselt samamoodi, näete nüüd, kui graafik liigub allapoole ja me valime jällegi 2x-i väärtust täiesti suvaliselt, x1 ja x2. Kusjuures siis x1 on vähem kui x2, ehk x2 on suurem kui x1, siis funktsiooni väärtus kohal x1 ehk y1 on kindlasti suurem kui funktsiooni väärtus kohal x2 ehk y2. See paistab meil siin pildi pealt väga hästi silma. Nii et y2 on vähem kui y1. Vaat sellist funktsiooni me nimetame siis piirkonnas x kahanevaks. Näete, graafik liigub allapoole. X-i kasvades y-i väärtused kahanevad. Ja kui me nüüd vaatame siin ühte pilti, näete, meil on mingisuguse funktsiooni graafik, siis kui me valime kasvamispiirkonnast ükskõik missuguse x-i väärtuse, siis puutuja, mille me joonestame, on graafikust üleval pool. See tähendab seda, et kasvamise tingimuseks on see, et funktsiooni tuletis peab olema selle koha peal positiivne. Kui on tegemist kahanemisega, siis puutuja, mille me joonestame, on sellest funktsiooni graafikust all pool ja see tähendab seda, et me saame siis langeva sirge ja tuletis peab olema siis negatiivne. Nii et kasvamise kahanemispiirkondade leidmiseks leiame tuletise ja lahendame võrratuse. Vaatame kahte lihtsat funktsiooni, mille kohta me loomulikult oskame kohe öelda, et millal see funktsioon kasvab ja millal kahaneb. Võtame kõigepealt tuletise. 2x plus 1 tuletis on 2, see on alati positiivne. Järelikult funktsioon fx on 2x plus 1 ainult kasvab ja mitte kunagi ei kahane. Nüüd funktsioon gx. Võtame siit tuletise, g tuletis x-ist, see on loomulikult siis miinus 4 ja see on negatiivne, näete, ja ei sõltu x-ist. Järelikult meil kasvamise vahemik üldse puudub ja see funktsioon on siis kogu aeg kahanev. Nii et seal, kus tuletis on positiivne, on kasvamine, kus tuletis negatiivne, kahanemine. Ja kuna need tuletsed ei sõltunud x-ist. Ja vaatame pilte ka, näete. Esimesel funktsioonil fx on 2x plus 1, tõepoolest on tõusev sirge ja gx on, näete, graafikuks on langev sirge.
mida suurem x-i väärtus, seda väiksem y-i väärtus. Ja siin vastupidi, mida suurem x, seda suurem y. Võtame nüüd ühe ruutfunktsiooni. Y on x ruut miinus 3x ja tuletis. Tuletis on siis 2x miinus 3. Paneme nüüd selle tuletise siis nulliga võrduma, nii et lahendame võrrandi. Siis me leiame selle koha peal, selle koha, kus tuletis muudab märki. Nii et kui x on 1,5, siis sel juhul tuletise märk muutub. Pärast 1,5 on ühe märgiga ja enne on teise märgiga. Ja joonestame siis, õigemini skitseerime graafiku, tuletise graafiku alati, aga see on ju lineaarfunktsioon, nii et tuletisfunktsioon on lineaarfunktsioon. Ja kuna tõus on positiivne, näete, siis tuleb meil üks tõusev sirg. See ei ole loomuliku graafik, see on lihtsalt visand, mille abil me siis kasvamis- ja kahanemisvahemikult kirja paneme. Ja kui x on 1,5 suurem, ükskõik mis arv, siis on tuletis positiivne, järelikult seal funktsioon kasvab. Ja kui valime ükskõik missuguse x-i väärtuse, mis on 1,5 väiksem, siis seal loomulikult funktsioon kahaneb. Nii et meil on üks kasvamisvahemik ja üks kahanemisvahemik. Funktsioon kasvab vahemikus, näed, 1,5 kuni lõpmatuseni. Et see on lõpmatu vahemik. Ja kahanemine toimub siis miinus lõpmatusest. No sultaks veidi viltu, aga pole hullu. Nii et miinus lõpmatusest kuni 1,5. Seda loomulikult saab leida ka natukene lihtsamalt, aga praegu me teeme siis tuletisabi. Nii et ruutfunktsiooni korral on ka võimalik lihtsamalt teha. Ja näete, graafik on nüüd siin pildi peal. Ja haripunkti x koordinaat on ju siis 1,5, nii et asub ju null kohtade vahele keskel. Ja näete, graafik tuleb allapoole, funktsioon kahaneb ja siit alates 1,5 hakkavad funktsiooni väärtused kasvama. Nii et kahanemine kuni 1,5 ja kasvamine on siis 1,5 lõpmatus. Nii täpselt nii on ka pildi peal ja nii on ka siis meie arvutused. Võtame järgmise funktsiooni. Y on x kuub miinus 3x ja loomulikult leiame jällegi tuletise. 3x ruutu miinus 3x. 3 vabandust, jah. 3x tuletis on 3. Ja 3x ruut miinus 3 paneme nüüd nulliga võrduma. Leiame need x-i väärtused, mille korral see vasak pool muutub siis nulliks. Nii et näete, me peame lahendama ühe väikese ruutvõrrandi. Loomulikult oleks võinud ka võrduse pooled kolmega jagada, aga ei hakkanud seda tegema. Peas saame lahendid. X ruut miinus 1 muutub nulliks siis, kui x on kas miinus 1 või x on pluss 1. Ja see tuletisfunktsioon on ju meil parabool, ruutfunktsioon, järelikult graafik on parabool. Märgime need saadud x-i väärtused nüüd siin õiges järjekorras arvuteljele. Miinus 1 ja 1. Ja joonestame siis läbi, näete, miinus 1 ja 1 parabooli. Nii et ega me siin mingi täpsust ei taga ei aja, meid huvitab ainult see, et see parabool avaneks õigele poole. Loomulikult avaneb ta üles. Ja alates siis näete, ühest kuni lõpmatuseni on tuletis positiivne ja enne miinus 1 on ka positiivne. Järelikult seal on kasvamisega tegemist ja miinus 1 ja pluss 1 vahel on siis tegemist kahanemisega, kuna seal tuletis on negatiivne. Nüüd meil on kaks kasvamise vahemikku ja need tuleb panna eraldi kirja, neid ühendi märgiga kokku kirjutada ei tohi. Nii et ilmselt õpetaja seletab seda pikemalt, miks nüüd kokku kirjutada ei tohi. Aga siin ma seda seletama hetkel ei hakka. Nii et meil on kaks kasvamise vahemikku, näete, miinus lõpmatusest miinus üheni ja ühest lõpmatuseni ning üks kahanemise vahemik miinus ühest kuni pluss üheni.
ja sellega on meil kasvamise kahanemise vahemikud ka leitud. Ja et näete, kõigepealt leidsime siis võrrandi lahendid. Ja nüüd vaatame seda pilti, näete, tõepoolest näete, kuni miinus üheni on kasvamine ja pärast ühte on jälle kasvamine. Ja miinus ühest kuni pluss üheni see funktsioon kahaneb, tema väärtused lähevad järjest väiksemaks. Nii et meie arvutused ja pilt on omavahel siis kooskõlas. Võtame järgmise funktsiooni. Murdlinaarne funktsioon. Tuletise leiame loomulikult jagatise tuletise reegli järgi. Lugeja tuletis on 1 korda nimetaja. Lahutame nüüd nimetaja tuletise korda lugeja. Ja jagame siis murru nimetaja ruuduga. Ning murru lugejas avame sulud ja koondame. Nüüd on juba näha, et X-id koonduvad. Ja see tuletis on siis 5 jagatud x plus 2 ruuduga. See tuletis on iga x-i väärtuse korral positiivne, aga loomulikult välja arvatud siis x on miinus 2, sellepärast et miinus 2 korral pole see funktsioon üldse määratud. Miinus 2 ei kuulu määramispiirkonda. Ja kuna see tuletis on kõikide lubatud x-i väärtuste korral positiivne, siis järelikult sellel funktsioonil on kaks kasvamise vahemikku ja mitte ühtegi kahanemise vahemikku, näete, nii et kõigepealt siis kasvamine on miinus lõpmatusest kuni miinus kaheni, kuna tuletis on positiivne. Ja teine kasvamise vahemik on meil siis miinus kahest kuni lõpmatuseni. Ja sellega oleme ülesande siis lahendanud. Nii et paneme siis kirja ka, et kahanemisvahemikud puuduvad, nii et tühi hulk. Ja vaatame pilti. Näete, selline see funktsiooni graafiks välja näeb. Kasvamine kuni miinus kaheni. Ja alates miinus kahest jällegi siis näete kasvamine, nii et ainult kasvamine ongi ja kahanemist ei ole. Ja miinus kaks loomulikult ei kuulu määramispiirkonda, sest näete miinus kahe korral tekiks meil jagamine nulliga. Järgmine funktsioon. Võtame tuletise. Nii et 1 kolmandik x-i kubi tuletis loomulikult on x-i ruut ja 1 kahendik x-i ruutu tuletis on siis loomulikult meil siin x. Nii et paneme jällegi tuletise nulliga võrduma ja lahendame võrrandi. X ruut minus x võrdub nulliga, x sulgud ette. Ja siit saame siis kaks lahendit, 0 ja 1. Märgime need saadud lahendid arvuteljele ja skitseerime jällegi siis tuletisfunktsiooni graafiku. Tuletisfunktsioon on ruutfunktsioon, järelikult graafikuks on parabool, mis avaneb üles poole. Nii et näete, meil on siis kasvamise ja kahanemise vahemikud kohe siit jooniselt välja loetavad. Kaks kasvamise vahemikku ja üks kahanemise vahemik. Nii et funktsioon on kasvav miinus lõpmatusest kuni nullini ja teine kasvamise vahemik on ühest lõpmatuseni. Ning kahanemine on nullist üheni.
miinus lõpmatusest nullini. Ja edasi siis ühest lõpmatuseni. Ja vaatame ka pilti. Nii et siis praegu näete, on meil arvutused tehtud. Ja see graafik näeb selline, näete. Näeb selline välja, nii et tõepoolest on kaks kasvamise vahemikku ja üks kahanemise vahemik. Kuni nullini kasvab ja kasvamine hakkab jälle siis pihta ühest. Üks neljand astme funktsioon. Nii et näete, võtame tuletise. See on siis 4x kuubis miinus x ruut. 2x on tuletise. Nii et 4x kuupi miinus 2x. Ja paneme nüüd tuletise nulliga võrduma. Nüüd läheb meil asi natukene küll karmimaks, sellepärast, et selle võrrandi lahendamine pisut tülikam. Ja võime selle võrduse mõlemad poolid jagada kahega. Kuigi see meie elu eriti palju lihtsamaks ei tee. Nii et näete, võtame siin siis, jagame kahega. Ja nüüd võtame x-i sulgud ette. Sulgudes see 2x ruutu miinus 1. Ja võrdub nulliga. Üheks lahendiks loomulikult on 0. Ja kaks lahendit saame veel sulgudest, sest vaadake, 2x ruut miinus 1 võrdub nulliga ruut võrrand. Ja sellel on kaks lahendit. Nii et 2x ruut on võrdne 1-ga, x ruut on võrdne 0,5-ga ehk 1 kahendikuga. Ja kui me võtame nüüd ruut juure siit, siis me peame võtma nii plussi kui miinusega. Nii et siis näete, et üks lahend on ma kirjas, nii et võtame nüüd x2, siis näete, see on ruut juure ühest kahendikust. Ehk siis ruutjuur 1 jagatud ruutjuur 2 või ruutjuur 2 kahendiku, kui me kaotame ära irratsionaalsuse muru nimetajast. Ja kolmas lahend on siis loomulikult miinusega ruutjuur, nii et miinus ruutjuur 2 kahendiku. Kokku on siis tuletisel 3-0 kohta ja märgime need korralikult siis arvuteljele õiges järjekorras. Nii et kõigepealt siis miinus, paneme nulli paika kõigepealt, siis miinus ruutjuur 2 kahendiku ja ruutjuur 2 kahendiku. Nii et need paiknevad nüüd nullist enam vähem ühe kaugusel. No tegelikult paiknevad täpselt ühe kaugusel, aga joonise peal me vaatame, et me väga viltu ka ei paneks. See joonis on meil abijoonis, nii et see väga suur täpsus ei ole ka oluline. Ja skitseerime tuletise graafiku. Nüüd, kus me teame, et see tuletise graafik hakkab siis sealt ülevalt pihta, ma paneme tuletise asemele lihtsalt siis tuletise x-i asemele mingi suvalise arvu, näiteks 10. 10 korral on tuletis positiivne. Saame kaks kahanemise vahemikku ja kaks kasvamise vahemikku. Nii et üks kasvamine on miinus ruutjuur 2 kahendikust nullini. Ja teine kasvamine on meil siis ruutjuur 2 kahendikust kuni lõpmatuseni. Ning kaks kahanemise vahemikku miinus lõpmatusest kuni miinus ruutjuur 2 kahendikuni. Ja teine kahanemise vahemik on näete nullist kuni ruutjuur 2 kahendikuni. Kaks
kasvamise vahemikku ja kaks kahanemise vahemikku. Ja vaatame ka pilti. Nii et näete, tõepoolest see funktsiooni graafik näeb siis välja selline ja siin on kaks kasvamist ja kaks kahanemist. Nii et näete, kõigepealt siis kahanemine on kuni miinus ruutjuur 2 kahendikuni. Siis tuleb üks kasvamine, siis tuleb kahanemine. Näete, ruutjuur 2 kahendikku ja sellega on meie ülesanne lahendus nüüd pildi pealt ka üle kontrollitud. Nii et näete, need tulemused, mis me arvutamise teel saime, langevad kokku sellega, mida me siis pildi pealt näeme. Võtame nüüd ühe logaritmi sisaldava funktsiooni. Kõigepealt näete, me peame leidma korrutise tuletise. Nii et esimese tuletis korda teine. Näete, üks korda naturaalne logaritm x liita teise tuletis korda esimene, nii nagu see reegel meil ette näeb. Naturaalse logaritmi tuletis on 1 jagatud x-iga ja tulemuseks saame naturaalne logaritm plus 1. Paneme tuletise nüüd nulliga võrduma. Loomulikult me märgime see juurde ära ka veel selle, et logaritmi määramispiirkond koosneb ainult positiivsetest arvudest, nii et järelikult me saame siis vaadelda ainult arvudele seda osa, kus x on positiivne. Lahendame võrrandi, näete, see on lihtne logaritm võrrand. Ja siit tuleb siis e astmes miinus 1, ehk siis 1 jagatud e-ga. Ja teeme joonise. Kõigepealt ma piiran ära vasakult, näete, nulliga, tähendab, et kogemata ei satuksid valed x-i väärtused sinna meie vastusesse. Ja 1 jagatud e-ga. Anname tuletises x-ile mingi suvalise väärtuse. Noh, võtame näiteks 1000. 1000 korral on loomulikult see tuletis positiivne. Nii et näete, see joon tuleb ülevalt poolt. 1 jagatud e juures muudab märki ja lõpeb ära. Graafik edasi ei lähe. Kahanemisvahemik on 0-st kuni 1 jagatud e-ni ja pärast 1 jagatud e-ga e-d on see funktsioon siis kasvav. Nii et kasvamise vahemik 1 jagatud e-st kuni lõpmatuseni. Ja kahanemise vahemik on siis 0-st kuni 1 jagatud e-ni. Ja vaatame ka graafikut. Nii et näete, kõigepealt 0-st kuni 1 jagatud e-ni on siis kahanemine ja pärast seda on kasvamine. Ja kui me tahame nüüd teada, palju see 1 jagatud e väärtus ligikaudu on, siis me arvutame ta välja lihtsalt taskarvuti abiga 0,368 ligikaudu, nii et näete, pildi pealt ka paistab välja siis see, et tõepoolest kahanemine läheb üle kasvamiseks õige koha peal. X liita siinus X, pisut tülikas lugu, võtame tuletise. Tuletis on 1 liita koosinus X. Ja vaadake, kui me peaks nüüd lahendama võrrandi, et 1 pluss koosinus x võrdub nulliga, siis loomulikult me saame sellega hakkama. Aga meil ei ole isegi vaja seda lahendada. Nimelt vaadake, koosinuse väärtus absoluutväärtuse poolest ei ületa arvu 1. Mis tähendab seda, et koosinuse väärtus on alati miinus 1 ja pluss 1 vahel. Ja järelikult see tuletise väärtus ei saa mitte kunagi väiksemaks kui 0. Et tuletise väärtus on kas positiivne arv või siis äärmisel juhul 0. Ja kui nüüd tuletis on iga x-i väärtuse korral mingisuguses piirkonnas, no antud juhul praegu kogu isegi reaalarvude hulk, positiivne, siis me nimetame sellist funktsiooni monotoonselt kasvavaks funktsiooniks.
See tähendab seda, et need üksikud punktid, kus tuletis läheb võrdseks nulliga, loetakse kasvamispiirkonna sisse. Nii et näete, funktsioon kasvab kogu reaalarvude hulgal ja kahanemist ei ole. Ja pilt näeb välja selline, näete. See limukas roomab kogu aeg ülespoole ja allapoole ei tule mitte kunagi. Nii et x plus sinus x graafik. Näete, leiame siis funktsiooni kasvamise ja kahanemisvahemikud. Nii et kõigepealt võtame siis tuletise. Tuletis tuleb meil leida siis jagatise reegli järgi. Lugeja tuletis korda nimetaja, miinus nimetaja tuletis korda lugeja. Ja jagatud nimetaja ruuduga. Loomulikult saame natukene teha lihtsamaks, näete naturaalne logaritm x miinus 1 jagatud naturaalse logaritmi ruuduga. Logaritmi tõttu peab olema meil x siis positiivne ja kuna logaritm paikneb murru nimetajas, siis järelikult ei tohi see logaritm nulliks minna, ehk x ei tohi olla 1. Ja siit loomulikult me saame siis, näete, murru lugejast me saame väärtuse e ja murru nimetaja läheb siis nulliks, kui x väärtus on 1. Selle väärtuse me kanname küll arvuteljele, aga me peame teadma loomulikult, et seal toimub ainult tuletisel märgi muutus, et see ei ole mitte tuletisfunktsiooni graafiku punkt. Nii, nulliga on piiratud, näete, nüüd märgime arvu 1 ja arvu e. Ja kuna see 1 on meil veel kahekordne lahend, sest näete, meil on ju seal nimetajas on logaritm ruudus, siis me peame arvestama sellega, et me joont sealt ühest läbi ei tõmba. Nii et näete siit ja kuna 1 on meil kahekordne, siis tuleb see, pöörab see joon tagasi. Nii et me saame kaks kahanemise vahemikku ja ühe kasvamise vahemikku. Kahanemise vahemikud on siis nullist üheni. Ja teine kahanemise vahemik on ühest eeni. Ning pärast e-d hakkab siis funktsioon kasvama, nii et e-st lõpmatuseni on siis tegemist kasvamisega. Näete, ja graafiku peal nullist üheni on kahanemine, edasi ühest kuni eeni on jällegi kahanemine, ühest eeni ja pärast eed ehk, noh, ee väärtus on 2,7 ligi kaudu. Näete, hakkab see graafik liikuma järjest üles poole, nii et üks jääb loomulikult välja, kuna see ei ole ju määramispiirkonna punkt ja negatiivist x-ide korral me vaata üldse. Nii et näete, kõik meie arvutused on täpselt kokku langevad siis sellega, mida me nägime äsja graafikult. Ja sellega on meie lühike videotund selleks korraks lõppenud. Soovin teile kõike head ja kohtumiseni järgmistes videotundides.